Croeso i'r Peiriant. Wythnos yma, mi fydd Iwan Fo yn ateb y Peiriant. Helo Iwan. Helo, sut ydych chi? Wyt ti'n barod i gael dy gwestiynu? Yndw. Cwestiwn 1. Pwy yw dy hoff berson yn y sîn roc Gymraeg? Swn i'n deud, mae'n anodd achos mae'n lot o ffrindiau da yn yr SRG. Nawn ni fynd am... mae'n tuff hwnna. Lloyd Steele. Cwestiwn 2. Cinio ysgol neu brechdanau? Cyn ysgol. Pan o'n i'n ysgol, oedden ni arfer galw fo'n bwyd da efo cwmni da. Cwestiwn 3. Rhys Moyn neu Rhys Meirion? Rhys Meirion. Cwestiwn 4. Hoff fath o datws? Chips. Cwestiwn 5. Pwy o'r band bys yn ennill feit yn erbyn ceffil? Cai. Cai'n dipyn o danc. So, ydyn ni Cai. Cai'n malu ceffil. Cwestiwn 6. Beef, porc neu nut roast? Porc. Fytha fi. Cwestiwn 7. Ideal meal deal? Dwi wedi meddwl amdan hon lot. So, swn i'n mynd am coronation chicken, ia. A wedyn, ti'n gael o ddewis wedyn between os ti isio pwdin, ta os ti isio savoury option. So, fel arfer dwi'n licio savoury, so swn i'n mynd am crisps. Ready salted, gwybod yn blaen am yn mynd o bod dim. A mwyn cael gwerth ym mhres, mae'n siŵr un o'r innocent smoothies na. Cwestiwn 8. Ble yw'r spot gorau i wylio gig? Yn cefn, agosach at y bar, ynddi. Cwestiwn 9. Dy hoff oil? Swn i'n deud, dwi rioed i bod, ond swn i'n gorfod deud Glastonbury, dwi rioed i bod, dwi rili eisiau mynd rhyw dro. Cwestiwn 10. Rhaid y gorau ti rioed wedi cael? Da ni'n cael un da fel arfer, dweud gwir. Lle da ni wedi cael un da, da. So be, pan ti'n mynd i wneud gwopra selar yn Aberystwyth, da ni bob tro'n gael yn gwerthu ar ôl yna llwyth o cans yn cefn. Dwi'n cofio nath ni ddwyn Rider Elin Flair y Maes B un tro. Cwestiwn 11. Gig gorau ti erioed wedi chwarae? Tough one. Ida ni... Sesh Maes Barcar. Sy'n joio hwnna. Gorffen y lyrics. Hey tutti frutti. Hey tutti frutti lle wyt ti. Paid y colli y ffydd sydd yn cario chdi mlaen drwy y dydd. Rwyt ti wedi ateb y peiriant yn llwyddiannus. Diolch. Ta-ra!